Molnom a kikhopna dingin alhom lheh jengin. Ahivang hi Bible in akikou tamtah ahin lhendoh ding lhomsa ahi ti. Tunia jong hi ngailutna Pakai thu ngainom ho sese hung kikhop u ahin. Ajou laitah chun kalunga langkhat Pathen in eisuhlahpi khat chu, mi ni mi thum hijongle kamina nakikhopnauva chun nalah uva keima kaume ti ahi. Houbung kiti le nale neipoi, mi ni mi thum kisuhtul lou houbung hi jeng. Community hall kahet tobang le kithenso lou lai jongle Pathen thu a lai muna Pathen thu a ikiloikhom jiuvin Pathen kathangvah in ahi. Mi konkhat in alhangpi a inam uva boi tai, idinmun uva boi tai. Chief Minister Biren in eibolna ho nasatah in aseiuvin, lungling lautah loi umin, phailanga ho jong khu, keiho gamngai veng, kachenna mun jouse jong aboncha geiya dispute hidoh gam ahitan. Asei boi lheh jeng uvin. Vannoi leiset hi akichai tokah a boi ding ahi. Ipi a boi ham tile mi suboi jing, lhagao chenna gam ahi jeh a chu boi jing ahi. Christian te hi ikikhop popo le thilha hon isuboi dingin eihon jong itahsan sau khat aumin. Suboi thei kahipoi ti lampa igel pouvin, suboi thei jing ding danin ikigel uvin. Chi dihlou ahi. Kei vang thilha um le umlou jong kaboipi lou ahi. Tuni jana lai muna hi Satan in hunga natoh theina mun hilou ahi. Ajeh chu Pathen mite kikhop u ahi. Hallelujah. Pathen hi khulanga um ahipon, khulanga um ahipon, eiho lah a um ahi. Chuchu hele chun nom jeng ahi. Nampi taona kei jong kaga pangin, tu chunga chun speaker in eikouvin. Kei kache kum tah in a-ehkho toh eibang se asuh uvin. Eithoh lal khat jong hintin. Mi 30 val glucose drip kikhai in, adamdoh le kakichai uve kitoh usen. Food poisoning ahi. Thil neokhat, bu chu matah kihon e, matah kihon ahi jeh a chu ana ning khan ahile. Cheni ajiu chu mi tamtah sungdam louvin atao thei tapon. Media lang hon ijoh lheh jeng uvin, mi 500 val a-ehkho e tin report ape kit uve. Nampi taona hung kipat tukum kei kachena chu 64 chan ahi. Kuki nampi taona. Kei jong 64 channa, 60 val kibol a, ana ana tukum a chu kaga pan pan e. Nampi ho taona chu ipi ham tile Pathen lamkai pha neipeuvin ti. Aumlou khat ithum thum jeh uva kimu lou e. Kon khat oi pu nang lamkai pang le chun aji ji um de tin. Kei pin tah lamkai a kapan aji ji um. Lamkai jouse bol a boi ham. Lamkai pha khat cha umlou. Tulai thingnoi mi hen lang, haosa hen lang, nam lamkai hijongle, koima chan kei imu nom lou e. Ipi ham tile mi lung kahol lou jeh. Ibola mi lung kahol lou ham tile mi hou ding ahipoi. Numei kon khat jong datmo mam chu ajipan Pathen hou lou, ajinu hou loi jong uve. Ajinun assembly a nang pao lou ding tile thipbeh um ji. Kalungdong. Pasal pipi kiha numei chu, chuti lom lom a kikicha jong chu kati. Kho khat na chu kache kit le, haosapu thu ache poi, haosapi thu thu ahi, ati kit uvin. Keiho evangelist ho jong hi numei hon a control lou um chu. Pathen Lhagao in a control u, numei hon a control. Kidim domdom o, tulai mi apha poi, kidim lomdom in, thu nasei hi, nathi thi ding ding nakisei doh e ti lou jong um ahi. Eden hon a hi Adam kipalna hi Pathen thu la louva numei thu ala ji. Chapan a hi Genesis kasim a pat a numei thu la lou ding ti conviction kalha ahi. Na. Ipi a iboi ham ti chu ve nai le Pathen in lamkai pha ipeh uva eihon lamkai ipansah lou ji. Pathen in eipeh sa uva ahitai lamkai pha. The Christ of the universe ahi, lamkai pha. Eiho nam seh seh pon. Vannoi leiset pumpi kana ahi lamkai pha. America boina jong chu tua pa Joe Biden ahung pan a pan ahi. America hi pa le pa kicheng thei, nu le nu kicheng thei ti. Nam damna ding, nam phatmona chekhelna ding jong chu hoiya hung kingam ji em ti lamkai a kingam ahi. Kho phatna ding jong chu vet nai le, haosa ho chu ahung phat ding le, akho chu phat teitei. Insunga jong minu mipa chu ahung phat ding le, ajiji um ahi. Apa beh aphatna, anu beh in Pathen ahetna, amani nupa chu Pathen thucheng khom ahile, achate chu hoilam khat amang jongle hung kinungle teitei. Hezekiah lengpa chu iheuvin ahi. Athi nunga Manasseh chu Pathen a hung kile thotho. Nupi kon khat jong taona nei jin, Pakai, kachate kalung adong vale, kalung akham vale, ti. Tua itaonau chu, Vo Pathen, nam lamkai ho kavetna, KNO ho kavetna, Pauline Lal ho kavetna. Bichi, Singat pupa hoi pita. Chinminthang ho, ipi nati? Ha? Chinlunthang ho kavetna. Nemcha ho kavetna le, kalung agim vale pa. Vet lou ding khat ivet le lunggim nge. Ibola sola lol mol ham. Ilamkai khat sa kavet, haosa jong kavet lou. Kaji jong kavet lou. Vet iti le, mun ni apet le kive hi to. Vet di dol u. Israel te Egypt gam a hung kitol uva, ipi avet uva, journey kipan am tile, Pathen avet uva, journey kipan. Hallelujah. Christian journey jong hi tunia, Pathen in lamkai pha eipeh u chu Jesu ahi. Amen. Hiche pa navet nai le, nache khel lou ding. Pathen na katoh til chun kanu le kapan eihahilna pen chu, boi, numei akichih thei. Numei chu thilha a kichih thei ngai ham kati. Gollhang nahi, nathuseina, nungah ho toh kivop hih, nungah ho toh kinai hih, ati ne. Agollhang khat kija nungah khat toh kinai lou jongle chun, adihlou khat um kit e. Athi ham, aboi ham, ipi ham khat um kit e. Ahile kanu le kapan ati jat na kei chu, Pathen loupina ding seileng tunin gasei dong katin, nungah vetna boi thei kahi tapon, thildang vetna boi thei kahi tapon, Jehovah Pathen chu ivetna le kiboi lou ahi. Hallelujah. Amen. Tunai si, Chief Minister ho thusei pum na kicha. Kei nomtah kaimut chu tuchan gei. Nomtah kaimut. Manipur a bomb la puan lang, kinoto ven lang ipi jongle, Pakai nasei chu go and sleep. Che lang imu nati chu Pathen. Hallelujah. Peter chu veta, jinga lol kitan ding ahi a, kong sunga Jesu a imut banga, Jesu a imut chu, phatecha mudoh phatna, kong sunga hoi tah a Peter alup le vana vantil te imu thei talou chu. Hallelujah. Ipi jeh ham tile, Pathen agansi chu. Jinga ilol kiten ding kitin jan gel le hoiya imu thei dam. E o doi je bai ka den. An at diu. Ola at lou diu. Eiho hi ipi mong mong a boi ham tile, aboi khat cha um poi, ilungthim u hi boi ahi. Amen. Kei vang tah kagel ji chu, Governor of Manipur chu um nai. Ahivanga ken tuna ka testimony khat kasei chu, my mind is governed by the Lord. Ka mind hi Pathen in govern abol ahi, alo ahi, a control ahi. Hallelujah. David lengpa chu, leng ahi masanga chapan lai, akhangdon lai toh asolal tabanga, pilhing lou lai, aneo lai. Kei vang ka, ai ta neo ka, ai ka neo lai thu jong kasei lou. Tua jong kineo jing ahi ja. Let phat kanei lou ja chu, kasei lou ahi. Ale kelngoi asin lai a, gamla um lai a, gasei le, chapang khat in kelngoi china, vompi holoi, sahang tahtah hung ji chu, chapang a dinga chu, a control jou chi, alona ji ahet lou ahi. Ahivanga David hi bele chun, akelngoi china akitah dan chu, akelngoi ho a dinga ahinna it louva, akelngoi ho jamsen lou, akelngoi ho um a, phatecha a ve ahi jeh chu Pathen in akelngoi china hi akitahna le adihna mu ahi. Eiho lang lamkai ho ahile, election kon sese le mi ho lah a um. Election akichai le quarter a kisonlutna eiho jong kilut thei kit lou. Chia hi jong MLA kati kamo sei hilou pi chu ken. Hilou ham. Jong jong ane dinga kichai teng le gamla langa mangjal a khula kap pha um nei sa uvam. Jaingang masala toh hisap sah vanga kimu phalou. Hoitah in gel tau tuni. Olmo hiuvin tuni jana hi, Kukite lamkai hi, Jesu ahile vang kei kalung aneo poi kati. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Khang masa i bete toh ni kitham lai va jong hi, gal lamkai, KNO ho, KNA ho, KNF ho, ji lou pi chi gal jon nau. Nupi ho, imu thei louva, tao ho, en ngol a, kap puma, van lam nga a, tao ho, jeh a chu i gam u hi Pathen in ana venbit ding chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Helun kiti. Thoubal hom lang popa chu. Apha behseh in eimi ten akap lih tauvin. Eiho chu le apha pha tha masat ding. Thilha ho sese khen ding tiu chu. Kei hi lamkai in pang leng, thilha sese kaban kap lih ding. Hila. Mu nom hen la hoilai jong le tuni an he la haosapa namu vang. Haosapa kahe lou. Tuni chan geiya nampi taona kibol a haosa tao a hung lou lai. Tuni chan geiya alupsai in kipoh a, khaodi pon kisil a, nam lamkai ho, Pakai kalung adong tai, nang jong nei lamkai tan tia, kineosah tah a, taona mun hin jon um lou lai. Molnom kho hi banga lena, ichan cha khat na kikhop doh u hi jachat nom dan, jachat na helou jeh uva, nomtah bu na neh u. Katin kalut na thei le sona jou a chu kalut ding ta. Hoitah in gel tau tuni. Pathen chate chu koi ham, Pathen chate a lamkai. Rom bung 8 chang 14 in ipi asei em? Those who are led by the Spirit of God are children of God. Tuna kei kalungkham na hi dang lou pi chu. Kuki chanu chapa tia kiminvo, Chin, Mizo tia kiminvo ho, Zomi ham, Simmi ham kahepoi. Isoi thupi lou chu. Senapati a kache le, ibete khat in, "Oja di kari mira?" ata, "Kari mira?" ata ken. "Jesu gi mini," kati. Hallelujah. "Oja di kari jatira?" ata ken. "Jesu jatini," kati. Hallelujah. Amen. Vannoi leiset a jat tamtah um a chu Pathen in achenpi ding, alamkai ding, akilhonpi ding mi chu koi ham? Pathen mite chu. Hallelujah. Pathen mite chu koimacha gal lal kahet kha lou. Hallelujah. Kane, kahung peh tha pat a tuni chan geiya kalal tai kati umlou. Hallelujah. Amen. Eiho, ilungdon popo le, Pakai chu kelngoi che dai che pai, kei ba lhasam pong. Na bai hal mena chu nachin ding naisa. Lhu neilou naisa am chunga pai. Nalhu jouse sempa chu ama ahi chu. Kei vang Pakai in kelngoi chen a eichin chu ajeh chu kelngoi kahi ji. Anu holoi, monu ma cheng holoi, eimi holoi, vohcha, uicha dimset na, hiche chu Pathen in kelngoi chen a nachin le napeli ta hi diu ham? Tua hi Pathen in kelngoi lou jeh uva, uicha chin, vohcha chin a eichin jeh uva, mu le neh got tauve la nahet lou le. Atheng theng kasei. Ajeh chu Pathen kelngoi, Pathen chinte lamkai ho chun koi o angai am, koi o aja am? Hearing the voice of the Master. Chunga pa o aja a, hichu o dungjuiya chu lam ajo ding chu. Amen. Johan bung 10 asei chu la, ka kelngoi hon ka o ajauvin, kanung ajuijin, midang ho nung ajui poi. Hallelujah. Saikul a kache le mi khat, "Oi pu, ganja hi phalou mong mong am?" ta, "Aphatna le min aseidoh," ti le, "Aphalou le bou Pathen asem am?" ti. Ken kasei chu, "Aphung vang asem in, meh vang ameh ahi," kati chu. Hallelujah. Kangol lou chu, ajeh chu kalungthim hi Pathen in govern abol. Hallelujah. Pathen thangvah. Colossians ipi asei em? Bung 3 chang 1 na, "Set your mind on things above." Chunglam thil ho khu, hiche hoa khun nalungthim koi in ati. Tulai nungah gol ho nalungthim nakoina mun dih ngap lou a. Konkhat jan khovah kei nungah gel chu. Nungah ha gel a igel man a kidam hilou pi chu. Gollhang ha gel a igel man a kidam hilou. Nupi khat in kachate kagel gel nan kaimu thei e. Neimu thei lou le gel da to mo. Ipi ho ta chu nagel gel na. Ha gel a ba nagel a, boncha va man lou suh gam ta. Nagel boi doh. Nupi khat asei, kachate kavet na le kalung akham e ta. Kei lungkham nai de le vet dan kati. Bible in mi ven ti umlou. Nacha ven ti umlou. Napa ven ti umlou. Nam lamkai ho ven ti umlou. Phung lamkai ho ven ti umlou. Bible a umlou hi bolai boipi ham kati chu. Kinga doh ta. Tu chunga nampi taona kasei chu. Number 1 a ingah diu, Black Day ingah diu. Number 2 na phung thu chang thu ingah diu. Min Bible in phung thu chang thu kisutna chun setna um e ta. Asetna umna eihon hitia isuh nu le setna imaidoh lou le. E kul hi lai le, e hung doh lou le, ipi hung doh dam? Koiham e kul laiya sana laidoh? Umlou e. Hallelujah. Tuna nahet diu chu tunia hi, tunia lai hung kikhom ho jouse, chuteng le angai jouse, media dola ngai jousen nahet diu hi tunia. Koi ham i lamkai u ti question ka bol. Amen. Israel te chu ve tau. Mosi a vet jeh uva chu, Mosi umlou phat na, bongnou ana sem u. Hilou ham? Min Pathen ana dalha a, Pathen ason louva, Pathen in angansei mi mai mai chu ana vet teng le, ama a fail teng le, alternative asem angaina chu. Pathen thangvah in, Pathen in, Pathen lhenga vannoi leiset a sem ding khatcha koi lou jeh in Pathen ka thangvah in. Pathen in thil jouse sem in, Pathen hi sem ngai lou ve. Kon khat in, "Oi pu, Pathen na natoh nei kum iti, kum ijat dam?" ti, ken Pathen na katoh e. Pathen chu achet mong a ken na ama na katoh kho ngai em kati. Ayal bai lei pun, mitcho lei pun. Pathen na hi ban atoh uva nei ti chol thei uve kati. Ken Pathen na katoh lou a tuni cha kum 30 val Pathen thu kasei a kachol lou pe. Ajeh chu Pathen in solal na atoh. Hallelujah. Thoubal hom papa chu, Churachandpur langa evangelist khat jia ka pachat chu. Vo naote, naho jal a vo, inamu, athi ding tamtah nahuhdoh u. Hiche Thoubal hom jong Meiteihon alahdoh ta chu nahon nachudoh ta kasei ahile. Helun chu nang hi Pathen thusei nem kati le, mi napachat lele a, mi lung nahol lele a navah le, Pathen thusei nahipoi ta, hapta khat ana nehsah lou ahen chu. Kei jong thingnoibi lamkai pang le hitobang mi chu bom a kakoi ding chu. Me kathah jiji ding chu. Jong vah a kavah ding chu. Hoitah in tuni a hi. Maipha kivetna khang hitalou. Na insung na lang na vet kha hitalou. Government movement vet kha hitalou. I vet diu chu Pathen movement i vet diu chu. Hallelujah. Amen. Tuni a i lamkai u koi ham, hetang. Mo jui jui hitang. Thusei jouse ngai hitang. Hiche pa hon mi sei sei ham, Pathen sei sei ham, sei ngai chu, hallelujah. Pathen thu kiti mathematics tabang. Mathematics jong khu, adihlou, ala dihlou jeng. Concession umlou. Cha ho tribal quota jong umlou. Koima quota umlou chu. 1 plus 1 equal to 3, upai umlou chu. Zero jeng. 1 plus 1 equal to 2. Hoilai continent a che jongle chun mathematics chu adih jeh a chu adih ahi. Hallelujah. Koi ham midih? Ha? Midih chu koi ham leiset a ha? Na life a, i nam sung uva, i houbung sung uva, i insung uva, Christa toh i chenkhom thei a, Christa toh i kijop ma ahile Pathen in midih ati chu. A man who is with God. Pathen toh kijop pa chu Pathen in midih ati chu. Hallelujah. Amen. Pathen toh kijopna neilou a, Pathen i hou le, Pathen lunghanna ngen kibol doh. Ka innepi te, keini kikah ho koima cha jao thei lou. Numei khat nang loi pu nangni kikah hi kei jong kang lup thei dam til. Nei e. Quota umlou. Hallelujah. Keini kikah khu, kacha jong kalupsah lou chu ken. Kachate sese pam langa kanotdoh a keini lai. Ajeh chu Bible kahet chu ken. Pathen thu kahet chu ja chu. Nupa kiti kikah a eini kijopna hi midang lut thei lou e kati. Tuna veta i Pathen hou hi palta chu me tuna i kisuhtheng di chu. Pakai toh Christa toh i kikah hi ipi ham aum a. Paul in vang asei, nothing and no one can separate. Koima chan, ima chan, eikhen thei lou ding ahi ti. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hello. Kum sot tah ganja lei bol, va bana kani lei bol. I bol a tuni a punishment i mam tel sum ngailu teu chu Pathen ngailu teu lou pe. Pathen in asem ho chu kom te Pathen ngailu te chu Pathen ijakai phatna ding bol. Hallelujah. Rom bung 8 chang 28 sei chu la, all things work together for those who are called according to his purpose. Hallelujah. And work together for good. And call according to his good purpose. Ama lunglam dol tah a, anta chu, alungthu ding le, alunglam bol ding a, koi min a kikou, according ati chu, Jesu min a kikou ho. Pakai purpose boldoh ding a, kikou ho ding chun, amahon abol angai poi, Pathen jong abol ding ahi ti chu, hallelujah. Old Testament a khu, you will chu. New Testament a, I will. Hallelujah. Akikheh chu grammar. Old Testament a chu, you must do it. Do this, do that. Hiche chu bol ta, hiche bol ta chu. Amavang Jesu hung phat na, Jesu in ipi asei em, I will. Ken kabol ding ti chu, hallelujah. Amen. Hoitah in gel to tuni. Tuni a hi lamkai problem chu kamu hi. Atheng tah sei ding chu. Isimol nom jong hi lamkai problem chu. Haosa problem chu. Sarbung hi ana hoilai jong le eimite hi haosa un, haosa ngailu te, haosa te chu. Kasei la ngai nom lou pi chu ken Pathen thu kasei. Pathen in vannoi hi leng khat seh noiya um dinga adei chu koi ham tilou. Pathen tailou koimacha lenga pang theilou ding adei chu. Hallelujah. Hijeh a leng ho leng, Pakai ho Pakai, leiset lenggam jouse Pathen in tunia phelhah jongle nikhat teng la phelhah thouthou ding. Daniel in vision a amusa chu, hallelujah. Daniel bung 2 chu simleu chun namu diu ahi. Daniel chun a vision a chu ipi ham, masang laiya Pathen in ana musa ho hi athah jong hilou, ahung lhung ding jouse vision hi abonchakeiya A to Z a Pathen in avetsah ta chu. Lenggam jouse, lengpanna jouse kasuhmang ding ti Pathen in ana musa. Khut khat kamu in, khut chun song antan lan, song chun milim chu anse ahile, milim chu abonchan vutvai tobang in achip dil in, hui ahung nung in abon alhoh mang tai. Imacha, hiche lim chu khatcha jong aum tapon ahi. Ahinla song chu ahung khang, ahung khang in, leiset in alo ding e, ti chu, leiset in alo, and it filled the whole, and the stone become a huge mountain. Hallelujah. Song lentah ahung kisena chu, akhang, akhang in, song hitalouvin, mol lentah asoh in, mol chun vannoi leiset alo e ti chu. Isaiah chapter 2 verse 1 chu le, "To that mountain, all nations on earth will stream to it," ati. Nam jouse chu hung in tin, hiche mol a chu twilon ahung lollut ding ati. Verse 3 chun, "He will teach the way of the Lord." Ama chun Pakai lampi ahil ding ati chu. Ama ti chu Jesu chu. Hallelujah. Amen. Jesun vannoi alo ding chu, hiche leng khat seh noiya, mi jouse, nam chom chom um talou, ibonchauva nam khat ihi diu hi Pathen in Daniel koma ana seisai. Chapang cha kahi vanga Pathen in eimusah vision hi. Ken hi a Naga ho koma kache a, Meitei koma kache a, Pangal koma kasei chu ipi ham tile, vannoiya Pathen in ilengpau dinga eipeh u chu Jesu tailou umpoi. Vannoiya ihinna ding le isuhchatna dinga Pathen eipeh chu Jesu tailou adang aumpoi. Hallelujah. Vannoiya ilamkai diuva eipeh chu Jesu tailou adang aumpoi. Vannoiya huhhing ichanna diuva Pathen eipeh u chu min khatcha aumpoi, Jesu ahi. Hallelujah. Kuki jong hilou, Naga jong hilou. Hiche jouse, Meitei jong hilou, Pangal jong hilou. Gal laitah chu, Maogen a khu Kuki kihe tile kithi ngai chu. Angol kihi a Maogen a Kuki kihe kiti da. Amahon helou a la, an kam kai ati ngai chu. Ahi chu hinna thei mi neipoi ti nei chu. Suhchatna thei mi neipoi ti nei chu. Amaho jong bus a hung kai a kei, hiche chu kahe tile, hinna neilou chu thina nei chu. Hallelujah. Min jouse lah, min sangpen, min thupipen chu Jesu ahi. Peter in lhagao a dimset a, akam a aphondoh chu itobang min ham, Jesu ahi chu. Hallelujah. Amen. Natem tauvem? Tuni jong nadammo tengle, natao a nakap sangin, Jesu, Jesu, nupi ho kong khat se, heno khat e, vo heno, vo heno, vo hepa, vo hepa, napan nasuhdam thei le, nakou a pa chu nadam ta hi doh. Abol dan u chu, O Jesu, he Jesu, O Jesus, O Jesu, Jesu tile chun, Pathen ana va in tin nadam ding ta. Simple formula chu kahil. Hallelujah. Praise the Lord. Solchah bung 4 chang 12 a chu, no other names. Hallelujah. English a chu, there is no other name in whom we can receive the salvation of the Lord except Jesus Christ. Jesu Christa tailou, amin dang, amin dang a huhhing ichan theina diu akipe poi, ati chu. Hallelujah. Tulai kala dei pen tah chu Mary nasai. Mizoram la hi atiuvin. Nang kanei hi kakipah e Jesu. Thil dang jo, thil dang ho jouse sangin jong, ati khu kangainom chu. Thil dang ho jouse sangin jong, nang kanei hi kakipah e Jesu. Vannoi leiset pumpi nei sanga Jesu i del pha jeu chu la. Agam jong kichu chu va, rapture ni te le dalhah thotho. Ya mei lhon lai jong le kei kalainat lou pi. I don't have any sentiment of land. Gam a dia sentiment kanei lou. I have a sentiment of the people, not land. Naga ho la kasei la ngai a ngai nom. Amen. Lam mun na ba to a se nga si di. Thawai mun na re se kati. Tua jong tarik 7 le, tarik 8 le Pungmei Baptist Church alen pen a khu revival crusade kanei di. Hallelujah. Hello. Jesu Christa hi ve nai le, chiti nam thin jouse dinga Pathen phattheiboh achanna dia Pathen in agot chu Jesu Christa ahi ne. Abraham koma asei chu la, nason nachilhah, Genesis 22:18 a khu Jesu. Through your offspring, all nations on earth will be blessed. Hallelujah. Nason nachilhah, mi tamtah seina bang nachilhah ho ati poi. Israel ten phung asut le, phung 12, 12 tribe, akisut nau ahi. Nam dei lhen. Pathen phung vu a kigel u ahi. Amavang Israel sanga masa jo phattheiboh chang dinga kisei chu Jesu Christa vanga chitin namtin phattheiboh achan ding hi. Israel kiminphah masanga chitin namtin kiti hi kiminphah masa jo ahi. Hallelujah. Ya chep ten kho ngai lou pe chu. Hiche hi kho helou khat ten ten kho ngai he kati. Hallelujah. Ahi Abraham toh kithem ahi, nason nachilhah vanga ti chu. Koi se a mi tamtah nason nachilhah ho ti di chu. Mi khat seh seina banga, nason nachilhah ti chu koi ham, Christa chu la Galatia bung 3 chang 16 na sei chu, hallelujah. Mi tamtah seina bangin nason nachilhah ho ti poi, mi khat seh seina bangin nason nachilhah ati, hichu Jesu Christa ahi ti chu, hallelujah. Tunin sopite jong kikhom jouse kaseipeh nom chu tunin inam lamkai pau hi Jesu ahile kaboipoi kati chu. Hallelujah. Pathen kitepna umsa chu. Amavanga nam jouse hi Pathen phattheiboh chang dinga Pathen in Abraham toh kitepna neisa chu. Amen. Ya tuni jan a kikhom jouse nahet diu ahi. Hichun tuni lamkai ngaicha lamkai pha. Vannoi leiset a lamkai ho hi Jesu khanga chu mitcho lamkai tah min vo. Matthew 15:14 a chu, "If a blind man guides a blind man, both will fall into pit." Amen. Mitcho le mitcho chan ni lona kikai ahile. Mitchon mithah akai ngailou. Mithah khat in mitcho akai chu angai nai. Hello? South India khu thusim khat um ahi chu. Mitcho khat le elbai khat hi amit ahoi ahoi. Khat pa chu tahsa hatna hat amitcho. Chuteni chu akihouto lhon e ti chu. Khat phat cha min ahoi ahoi. Keng a che thei lou. Khat phat cha keng ahoi ahoi. Amitcho. Satan in chu kihoutoh lou ne ti chu. Ipi pi jong le ken mit kanei lou, nang kamit in pang in lang kei na keng pang nange ati. Chuphat na chu amani hi hung kitho lhon a, akeng hoi pa, amitcho pa chun, amit ahoi ahoi, akeng kisuh lou pa chu apoh tho chu. Hoitah nop nop na vah lhon e ati chu. Akilha kang lhon e ati chu. Chuchu chu Jesu le nang. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um hen. Tuna Pastor Solal hi keng kanei, kamit chu koi ham, Pakai ahi chu, hallelujah. Kasena ding he, kajotna ding he, kalhunna ding he chu koima cha hilou chu Jesu. Pathen kathangvah na hi het dinga phachom lou hi kahet nom lou pi chu. Eimi ho chu ithanopna chu het dinga jong kan lou ngan khu ithanom ve. Eden hon a apple chi bol a neh lou deh le asim kho kho ham. Sopo khu ithanom. Cain le Abel seh seh chu chapi ngai hin, ahile jiteni chu hoilang gam a la ham. Eidoh u chu suhngol teitei ding got chu. MA English honour khat in eidoh u chu. Guwahati a. Oi pu, Bible a kisei mi masa kiti te Adam ahin, chapa ni seh seh anei thu akisei in, ahile chanu thu la kisei pon, numei thu la kisei pon, amaho la mi masa ahi kitin, akhote Cain le Abel ji chu hoiya la ham ti chu. Lungkham um tho ahi chu. Ei, kei kaimana kasuhcha. Naloi le chun nahuhsa nathi mai thei. Chuche chu ken kasei adang umlou pi chu. Hiche Cain le Abel kichen ni ji nei ni chun touthang ho khatcha kajao pouve kati. Ahi kasei chu la kijao ngap lou. Kijao la kahet hi da. Second reason kapeh chu, why it was not written. Ibola kijih lou ham. Ahi chu Pathen in nahet dinga phachom louva ahet jeh a chu asut lou ahi. Hallelujah. Bible a seilou le kaseilou chu ken. Bible a thip le kathip, Bible a pao le kapao. Ahi chu Bible sanga kahet jo lou pi. Bible in Solal ahet, ken Bible kahet lou. Eihon Bible sim iti tile doctor kalha ho, theologian ho Bible sim iti chu. Kei simlou neisah vang. Jingkah nilhah kasim sim jeng chu. Bible sim kiti chu keiho kahiu chu me. A college a kiche lou a, akhup a thal a kile a kisim sim hi chu. A college a che che khun kasim chai tai ta, khatvei cha phoh keh lou jeh uva man thei lou ngan asei doh uva. Houbung peng peng jeng hile nahet lou. Houbung tamna hi Jesu naphu lou pi chu, doctorate ho naphu doh chu. Ibola phu ham tile amaho jeh sangtah jil phat uva mi noiya um thei uva. Athah thah apohdoh chu. Athah thah khatcha thah lou chu. BJP government kikhel tabang chu. Hilou ham? Party min kikhel, a party ho khu mi, ami khu kikhel lou, akan lou chu. Solal hi Mangkhothang kiti jong le kan hi ve ta. Ahi chu Solal kahina chu mang lou chu. Hilou ham? Ahilou le, Miss Lalboi kiti jong le kan lou chu. Ahi chu jun kathah teng le namat doh thotho ding. Hallelujah. I boina ho hi kavet nai le, kasei tan ahi sopite ho. Nalhu hi, nalungchang hi, nalunggel hi, Pathen in govern, avaihom lou teng le, lungthim boipa cha hung lamkai teng le, boina tamtah apengdoh ahi. Yes, Hosea bung 8 na chu asei hi. Chang 5 na chu, kei tun lou, leng tamtah natungdoh uve ti chu anina. Hosea bung 10 chang 1 na, nahao cheh cheh uva ahile, doikhom apung cheh cheh e. I dinmun u hilou. Ipi jeh a? Pathen lamkai a pan lou jeh. Kei vang tuna kakana kamitlhi lona lam lou chu. Kalungdon jeh a kamitlhi long lou pi ken. Katao chu, He Pa, tulai tah kangaichat pi nu hi koima ahipoi nang nei. Lord Jesus, we need you. All that we need is you. Kangaichat pen u chu nang tailou, adang ahipoi kati. Hallelujah. Amen. Tuna na insunga nangaichat pen dinga kadei chu Jesu ahi. Na lou lhona, na thingpohna, na politics a, Jesu ngai ahi. Hallelujah. Risang kei singin, keiho langa hin bongpa ho hin, keiho kaneo nalai uvin, election ahung bol a chu, campaign a hung a chu ipi asei em. If a man is going to be a politician, he or she should not leave studying the word of God. Ti chu Pathen thusim hi adalhah lou ding ti chu. If a man has intention to be a politician, politician khat hina lungthim anei ahile, Bible toh kikhen lou ding ti chu Risang in. Eiho lang ho seh le, idindoh a ikaidoh ahile, Bible nati em, houin jong lhung jou lou chu. Cholai chu ikan kasei. Eiho sesen ma lamkai iga ti kit. Lamkai lou pi chu nungkai. Amen. Lamkai kiti chu mi masanga ding di chu me. Nang nathi masanga lamkai pa kisukha di chu chu lamkai. A man who leads the people of God. Pathen mite masanga ding. Jesu hi lamkai chu. Ibola lamkai ham, lamkai pha chu. Ama chu hoiya dinga, mi lah a ding a chu. Hallelujah. All the time in the midst of people. Mi lah a ding ahi chu. Hallelujah. Khatvei vang chu, seiju ho dalha a, mol chunga quiet time ti dam, tulai pao a, thipchatna, mol chunga, apa toh kihouna nei chu, hallelujah, Pathen thangvahna. Hiche kah a chu, Peter le aloi ho chu konga dalha chu, Matthew 14 chu vet le na. Konga dalha chu, Jesun konga dalha pat na chu, twipi kinong in kong chu ale le le chu, kichepna nei chu la. Ale le le. Hallelujah. Amen. Thoset. Na. Ahi ta dungsot masot na tho ale le. Ha, Peter ho la la part tho ol kichat talou chu. Ibola kicha ta huipi, twipi chu kinon chu nasa behseh jenga kicha va sot la jong la kan lou, aum jong la kan lou chu ahi chu. Boi ahi chu. Ale Jesu hung phat na chu. Kong sunga hung kaldoh, Bible chu sim lou chu, kong sunga Jesu hung kaldoh doh chu huipi chu thip tai. Amen. Tuna nampi kong toh hi Jesu inam kati chu. Tunia political leader ho lamkai pa hi Jesu inam. Tuna molnom a insung jouse, family jouse hi Jesu lamkaina family hinam. Jesu lamkaina hilou ahile Christian family ahipoi, just family ahi. Just family tam behseh chu Jesu lamkai louna insung. Insung khat a chule numeinu thuneina. Insung khat a chule pa thuneina. Insung khat a chule achate litna hi chu. Anu le pa pao ngalou, achate jouse lion soh keiya. Khat kot cha pang, khat kot pia pang. Abonchauva kingihto kit nalai chu, ngau ta kingihto kit. I'm so sorry. Hiche ahitai, na dinmun hi phatecha in gel in sopite ho. Lunghei phat nahitai. Kivel vet phat nahitai. Kivetchil phat nahitai, sopite ho. Manipur a tua ito ho hi, na dinmun kivetchilna dinga Pathen in program asem a kala ahi ken. Hallelujah. Review your life. Na hinkho hi review bol in sopite ho. Tuni jana kasei nom chu. Hiche jouse kahin seina chu ipi ham itile, tunin lamkai pha ingaichat in. Lamkai pha chu Pathen in eipeh u ahitai. Ahinla lamkai pha ijui lou thu uve. Hallelujah. Vannoi leiset a lamkai minthang tamtah um in ahivangin kanungjui in ti ngam aumpon ahi. Jesu bou chu, "Follow me." Ahile, solchah 12 lah a jong, lamkai anunung pen a hung pa Paul chun, Jesu sei sei chu, "Follow me, neijui in," ti chu. First Corinthians 11 a khu, "Follow me as I follow Christ." Ken Christa nung kajui bangin, kei nung jong jui uvin ti chu. Tunai, inam lamkai ho jousen ajah diuva, abil uva, akikoi diu, ajah diu, atah a, abol diuva kadeipeh chu, ibol uva ahile, koima chan alona ji hetlou diu ahi. Pathen lamkai ding, lamkai hon Pathen nung ajui ding, mipin Pathen nungjui pa ijui uva ahile, voi lou ding. Mose khang a nabolsah u ta chu, hallelujah. Amen. Israel te chu sun teng le, ahung kitol uva desert gam hi chu asat nasa a khu Pathen in meilom noiya lam ajotsah chu. Pathen chu umbrella apang chu satin a. Jan teng la dap a dap kit jeh a chu meiphu tipi kit chu meikong le meilom a pui chu Pathen thangvah na. Hallelujah. Ahile akidan dan dan chu a Pathen pau lamkai ahi jeh a chu gal tama tama neo chu eiho sanga hao jo chu eiho hi tamlou pi la kan sim dam. Eiho kan sim di amasa chu i bete ho jeh a na. I bete ti la phapi ni. Mi phung mi ni pha jong la nom thei. I bete jeh a na. Abana i bete jong number 2 Lamka langa ho. Masang lai chu i bete khat ho na. Apao kibang jep lou hoi na bol u. Tua hi i bete mama ali nei chu tai. Na u pau, keipi pa kai pa. Hallelujah. Ibola keipi pa kai ka thiam te lama khu, koima cha thu lou ama thu a chi chu. Ahivang ken hoitah kahe chu Psalm 34 chang 10 kasim le, hiche keipi pa kai khu lhasam a gilkel dei tai ti chu. Hallelujah. Na lai, na mo kicha na kei kon la. Neh ding amu lou a thivah dei tai ta. Ka khuti nga jing hi chu. Pathen thangvah na. Hallelujah. Amen. Bible says la, lion will grow weak. Sakei bahkai ho chu gilkel a lhasam ding ahi. Ipi asei nam? Ha? Atouna song, amanchah song, ahina kisong ho chu Pathen in ama le ama lion a kisem ho tina chu Pathen sem lion lou pe chu. Pathen in atun lion chu koi ham? Lion of Judah, whose name is Jesus. Jesu ahi chu. Judah gam lion. Wow, wow. Amau tila lion jouse khut a jun a che nalai ding. Koiham khat pa chu kicha behseh in amo thi. Mi hi kicha behseh le kimo thi thei dan chu. Hello mo. Keiho langa mi khat chu apa ven kot ana nga, bau ati le, amo thi jing hi chu. Tui sun khum le na hung hing kit chu. I kichat behseh le kithi thei chu. Amen. Bible in asei tam pen hi kicha hi nati chu. Hallelujah. Amen. Kicha hi. Ken vang na, meilhei sanga ju don hoi kakichat. Tahtah kasei ju don hoi kakichat. Uicha kakichat lou, vohcha kakichat lou. Ju don khoi lou, jempong choi pa khu, chepa vang khu kakichat. In mohsat kha ante ta kakichat. Hallelujah. Non kei hi agong lhang lunga nei mo chu na, thilha ho kamasanga khatcha ding ngam lou chu. Lamka lang ho la natao le thilha ho hatna ngan nasei u. Pakai, lhepna twipi kinong. Lhepna jong chuti dan a twipi a hung kinong ham kahe thei. Lhepna huipi nung. Iti ho jouse kathoh jouna ding hi Pakai nei hatsah in lang, nei suhat in lang, naban thahat in nei pan in lang Pakai. Natao ngai lou pa chu Jesu chu nanei ahile, van power chu nanei ta chu, hallelujah. Van thahat chu nanei ta chu. Amen. Luke bung, a khoi pe se, bung 10 chang 19 a khu ivet nai le. Ipi asei em, gulpi lu ho chip theina, thuneina le thilbol theina. Aipi chotpeh theina jong thuneina kapeh nahi. Melmapa thilbol theina jouse chunga tile, mit a mu theilou Lucifer thilbol theina jouse chunga thuneina kapeh nahi ti. Hallelujah. Hijeh chun tunia ilamkai pau, Pathen in eitunpi pau, lenggam jouse hin suchip ding pau, leng khat sese hung kitung ding pau, chitin namtin chunga lenga hung pang ding pau, hiche lenggam chun beitih neilou ding, hiche lengpa joh chu veu te kati chu, hallelujah. Hutile ikichat itijatna jouse bei ding ta chu, hallelujah. Pakai Jesu chu ahat dan chu, mihem hin tahsa phel lama, thisan lama hat hilou pi chu. Thilha ho chu ve tong a khatvei thu pi le pot chat chat chu. Tulai missionary pastor ho jong thilha nodohna lam joh hin kitet le pha ding a, degree la ngai kitet nu le mi upa um lou. Serampore UBS certificate khu thilha vop pa gavetsah tong o. Apotdoh tah le ka eh ka neh vahse. Hallelujah. Amen. Ahile thilha na gin chu ipi ham? Na thepna, na chihna, na pilna, na hatna, na meipum hilou pi chu. Meipum in thilha jo le leiset chung meipum choi ho iti dan a thilha na anop nop a kai da. Koima hat tah choi pa khu thilha alo hi chu. LMG chu koi se pa a ta lo lele pa khu aman alo lou chu asunga pa bom in alo hi chu. Hallelujah. Tuna kasei kapao hi koi hatna, koi sonna, koi ginna kapao ham? Lion of Judah, Judah gam sakei bahkai sonna kapao ahi. Hallelujah. Na tahsan lou hi khoh chu. Kum iti chan centenary man tauva i tahsan nau hi thilha ho, thilha hon jong anuisat nalai chu. Kihou jo mo loi. Molnom hi lhem taute tile, ahung uva lhep ding ahi ati chu. Ibola lhep, ibola nasuh lou lom tile, amaho sanga na melset phat uva amaho jong alungdong behseh uva, suh lou da taute so loi. Kitham lou laiya, abon in amin deh tauve ta na ta. Nui hita. Phai a pat a gari kantor a kahung a pat a Moirang phei a laipham ho, Moirang phei a thilha ho jouse khun ipi abol lou ti kinunghei soh keu chu. Vanleng chapan Churachandpur a jon e ta, hoitah a nungngat soh keu. Hallelujah. Hallelujah. Nui hita, tahtah kasei chu. Ka lhagao vision a kamu ahi chu. Amen. Naga Hall a kadin ahile, lamkai kho hi, visionary khat chu peng a, ha kap a kap chu. Oi Pu Solal thusei hi, Pathen in apeh ahi, phaten ngai uvin Naga te. Pathen in eisolpeh u ahi, vantil, anung la khat adingin, jel le vei a vantil adinpi atam, mo lhu jing chu kicha be. Hallelujah. Pathen thangvah in. Non ipi ba namu dam, non vision namu chu alu, kopi, pias, vohcha, bongsa, so chu no vision. Eimite visionary khat jong kium lou chu. I mitmo dan u hi. I kihisah uva imacha ahipouve. Naga lah a mi visionary tam a tam chu a, anam sunga thil hung lhung ding ho khu a visionary amu masat chu. Utonglok kiti, Komte kho khat jong chu. KNA ho khang lai in, tuna mei hal ding ve, so a kicheh lou ve, ta hal da chi u le, visionary nu mol langa town a bon a mu chu. Ten phone abol a, gangtah in kikhin doh uvin, i kho mei hal ding ho chu, Saikul an pha tauve, ati chu, information ape le, a doh jing chu, atah bang a chu, aga lhun uva le, koima chan um talou. Eiho chu, eiho vision kasei ding, Christmas kon vohsa, bong chu. Christmas teng le agenda number 1 chu, tukum ipi neh diu ham. Tukum a phat le kho ve le ipi neh diu ham ti chu. Eiho vision le, eiho agenda le, kaose ho kibang chu. Kaose ho khun ipi neh diu ham ti buipi chu. Eiho jong ipi neh diu ham. Ahi chu ipi, no la no, naga kiginmo kit ji da. Motbung a kache le, oi pu keiho khoi, akisei tama tam he ta. Koi hi kisei lou nam vam kati. Hallelujah. Amen. Hijeh chun tuna ken sei ding kanei, tuna nam thu jong kasei lou ding, phung thu jong kasei lou ding, na insung thu jong kasei lou ding. Lamkai pha, Pathen in eipeh tauve, hallelujah, hallelujah. Hiche lamkai pha hi koima chan akhel lou dia Pathen in eipeh tauve, hallelujah. Amen. Hiche pa khel a lamkai ana pansah sese u chu hing jong hing lum lou ding. Hoitah a isot uva ahile isot lih kit nalai diu. Amen. Sugnu langa MLA khat chu Sugnu area in hoitah a sot u le asot liu chu la. Achanu chu ipi ti tam, common room a kikhai li. MLA quarter chu judonna quarter. Club hung hita chu. Meitei kol ho puiluna nunga nu salam alam le. Ajona Meitei khat toh kidei. Khat pan adalha kit frustrated. Out of frustration a chu khava kikhai li. Chomkhat jou a, apa jong, chapa jong nei talou. A family u lainum talou. Abana election ding ding khat cha nei talou. Ipi jeh a asot liu. Pathen son tau. Idam uva le, tam kit teng le, sot li ding phat khat hung doh kit ding ahi na. Hoitah a sot li diu. Kamo seilou chu kei hin. Vision neiya kasei chu ne. Hosea koma sei chu la, ibola kadeilou leng hoi natun u ham ati chu. Vetang insung jong, khosung jong le na, lamkai nadei me na phung le sanga lamkai nalhon ho bol sot ding tau. Pathen in atun lou khat itun kha kiti chu dangerous. Tuna igamsunga i minister ho ahansan lounau hi ipi ham tile, sum a kisondoh ngan chu. Amipi jong hin amit mo chu. Kipah tah a. Tu sunga chu nilhah langa chu vote khat a 2000 ni kakila ahi. Na vote kisan na kijoh ahile, ibola numei kijoh ho nadem ham kati. Na vote chu joh ding lou pi chu. Taona hoitah in mang lang vo Pathen. Hiche area, hiche district, hiche constituency a hin, koi ham Pathen, nang toh kivop, nang toh kilhakang lou. Ama chihna, leilam chihna hung nei, chunglam nau chihna, double, dual wisdom nei, chunglam chihna, noilam chihna. Ani nia neikop mi chu taona inei uva, isot lou le ipi kison khel sam doh. Hello ha. For example, Lamtinthang ho bang chu ana sondoh leu hen pha ding chu la. Koubru issue a min Meitei ho toh patah tah kidin te asei ti chu. Hello ha. Eiho hi, jukham ho tabang ipa cha kham lou ho. In maya khu, eiho vale dali. Moirang ipha ule. Kaya ra. In maya ju. Iya na yo yo. Iya na sa. In maya sa olin su. Moirang apha le. Kaya ro ima. Gamla lou sela Imphal pha ba sa o thi doh ta sela. Hoitan kei chu supitio. Koi koi jongle akisonga chu Pakai kisonga. Tunia hung jouse nakisonna, na change your boasting. Nakisonna khel ta. Pakai lhagao sei chu nakisonna khel ta. Eimi lamkai ho ve hita tuni. Minister jong abol dingin pu kibol diu ta. Thingnoi lamkai abol dingin kibol diu ta. Lungkhampi ta. Mipi hin Pathen in lamkai nei ahile boi lou pi chu. Pathen mite asuboi jou um lou pi chu. Hiche generation after generation story. Hallelujah. Amen. Joshua koma chu Pathen sei chu, Pathen alamkai jeh a chu, hat nang, hat in lang hang in ati chu. Hat in lang hang in, jet le vei a kihei dan. Keiman tunia thu kapeh hi. Amen. Thu kapeh nai, ka thupeh hoitah a in boldoh ding go in. Work out whatever I commanded you. Kahung seipeh thu hi boldoh ding gon. Jet le vei jong, vei jong kihei hi. Ibola kihei jiu ham? Pathen sese vet ding. Leiset a hi kei vang. Pathen in eihil chu. Paul in asei uva, kei vang, kei vang kati hi, nangho sang, kasang kati nailou pu chu. Keima Pathen lhagao in conviction eipeh dungjuia hi, leiset a mi thusei ho hi kangai lou chu ken. Nupi ho jong ve ta, ni le thum ang kisuhto uva le, Manipur thusoh asei uva le, asei sese jong kicha, angai ho jong kicha i chu. Tai biri na seidan iboncha daldoh ding ti tauve. Tukum Sangai gal soh teitei ding ati uve. Covid ahung kit ahile, hiche vannoi leiset a kichai talou ding. Vannoi leiset kichai ni geiya hi Covid um dan ding ahitai. Mihem ho lah a hiche buhse hi um dan ding ahitai. Ata upa khat in gamngai venga mi mo kichatna kah ahung sei kit chu. Chule lekha them kit chu. Pandemic ngai talou hi, endemic. Kichai thei talou ding ati chu. Kalunghang a kajot jang kei a, koi sei ham kati chu. Koi sei ham kati le, scientist hon asei, ajong dul asei u chu kati chu. Amen. Ajong san asei uve kati chu. Khutia scientist ho jouse chu ahung lhung ding ho amu uva, asoh ding jouse amu uva le tsunami ahung masanga chu amasei u lai ta. Covid-19 ahung masanga chu amasei uva, mi akigotsah uva, lou jong semsa koi uva, vaccine jong semsa koi uva, ahung hung le toi sut le kichai chu lai pi o. La. Kigo man lou e la, ahung a, kigo man lou e la, mi tamtah thi kiti chu. Koima chan pre-knowledge ahung masanga, ahet masat lou ahi. Ibola ahet masat lou ham, Pathen ahet dinga aphal lou chu, ahet masat lou chu. Pathen thangvah. Endemic e ta tuna kichai tai la kum thum jong ache e. Tua ha khu gamngai le ba ina ha kama kama, lam khat che jong le tai kiolmo talou. Ha ha iti jong le koima chan khohsah talou. Ahi chu kitahsan talou chu. Hallelujah. Amen. Sopite ho, tuni jan a isei nom chu, Jesun eiseipi chu, kei kahi na lamkaipa. I am your light. Na masang uva che ding torch light lah jong alen pen chu kei kahi tai. Kanung najui ahile, iti jongle, muthima nache lou ding ati. Amen. 1993 chu eihon, inam pumpi uva dinga chu lunghem ni, meijing ni, meijing leuva isei u chu la na. Pathen in thi ni man ni meijing, khojin ni ti lou pa chu thi ni hi adih tah sei dinga Christa in ahile thi ni hi lungjin ni hilouvin van avah pen city a ile lut ni chu. Hello. Hilanga departure, khulanga khu arrival chu. Amen. Ya kan kote a kasei chu, kathi ni le khatcha nakah lou diu ve. Kamasei ahi. Ahung kap kap kahung thoda kavoh ding ne. Nakah lou diu. Pastor Solal thi ni te. Hallelujah. Ipi na ka van khopi kajot ding ahitan. Thim jing um talou. Niso ngai talou, nisa ngai talou, vah ngai talou, mihem chapa, Pathen chapa, Jesu Christa chu agam vah hita ding ati chu. Hallelujah. Jeh a leiset jeng a tahi, Jesu Christa lamkaina mi chi kiti chun, there will be no confusion. Hallelujah. Lungap kai nam, lungche nam lou ding, kichat meidoi nam talou ding. Ajeh chu, thil imu chet teng le kicha lou chu me. Jan a iche a la tahtah ilam jot khu kichatna kidim chu, chu la kom kichon khante, sung ka kipal khante. Talha jong hava besa iche a ile, mun khat ivet la kang deh dun ti chu, ago thet ne ta, ikachuna la chorot. Ipi inam tile avah lou jeh chu, hallelujah. Amen. Ya Christian te hin, ibol ding ihet ding, bol lou ding ihet ding chu. A Jesu ilamkai pau, Jesu Christa chu, as a God of light, ama hi, vah Pathen ahi, muthim mong mong, ajing mong mong anei lou ahi. First John chapter 1 verse 5, in him there is no darkness. Ama chu muthim himhim umlou ahi. Vah iti teng le ipi ham tile thil hetkhenna ti chu. Discernment, understanding. Proverbs chapter 2 verse 6. God gives knowledge. Pathen in mi hi pilna chihna pen. Akama kona hung potdoh thu hin ipi ape em tile, number one a, wisdom. Dividing right from wrong. Aphalou a kona apha ahipoi ti lhekhen theina pa chu wisdom ahi. Dictionary chu kavet na ahile, wisdom kiti ipi ti em, knowledge wisely used. Hallelujah. Chihna Pathen a dinga kimang pa hi wisdom e ti chu. Tekah khat na, knowledge used in God's way. Pathen lunglam dol a kimang chihna hi wisdom ahi. Hallelujah. Last a understanding, thil hetthemna. Pathen in ibonchauvin thu phatthei boh hen lang tuni jan in lamkai pha inei tauve. Ikhut beng ute. Kahin jui ta. Kei vang Jesu kalamkai phapen, kalamkai pa. Hia tuna ken tuna itaona diu hi Jesu, hiche nam hi keiho lamkai nahi jeh in aboi tai, nang lamkai tan, ti hi seiu le kati chu. Hello? Golhang jousen seihen, political wing in seihen, haosa lamkai in jong seihen, jou tengle aphung aphunga lamkai hon seihen, ithei le vang phung aphunga, aphung phung organization vang kiphu lhu tale kati chu ke. Mong phung phu aphu di. Phung president jouse hi aboncha keiya chaidoh di chu. Chaidoh di kati chu, tha di kati nalou. Phunga kiloikhom jouse ngah diu ta. Hallelujah. Touthang phungpi organization hon eikou uva, keiho phungpi taokhomna khat a eikou. Ahile topic chu ipi ham tile Second Chronicle bung 7 chang 14 khu chu na. Kamina kikou kanam mite. Amaho lung a kihol le la, sei teitei ngai a. Pathen lung kahol le la, kasei le lunghang kit diu. Kaboi thou ahi chu. Chuchu kasei chu ken. Tunia neikou hi, Touthang mina neikou ahin. Pathen mina ahipoi kati chu. Bible in kamina ti chu Jesu seina chu, hallelujah. Kamina eikou. Kanam mite. Jesu mina kikoute chu Pathen in kamite ti chu, hallelujah. Ahile tuna hung hi koi mina hung ham seivo. Kachai dei tai. Koi mina hung ham tuna hi? Jesu mina hung jouse nakhut dom vo. Naphung le nachang songa nahung le, jing le hung da jengin. Namel jong muda mai nge kati chu. Hallelujah. Kei kaphung mina kahung poi, nang naphung mina ahipoi. Namina nahung ahipoi. In the name. Pathen mina. Jesu Christa mina nahung ahi. Hallelujah. Hiche mina kikou ho chu, kineosah tah a hung tao tiu le. Pathen in vana kona abol din bol tave ta. Hijing teng jongle lungset tah in taona thase pou te sopi te. Tuna Pathen koma itao. Ibola taona ima ham achaina kaseina. Why do I pray? Ibola katao ham? Pathen in lamkai di dei jeh a itao ahi. Dihna. Ha? Ibola taona inei ham? Tuna igamsung uva migilou natoh jeh a, migilou natoh hi Pathen natoh akhelna dinga itao diu ahi. Nethei tah kasei chu. Tekah khat a government jouse vele chun atamjo thilha naman chu government ho ahi. Herod lengpa jong chu chapang tamtah atha chu la, thilha naman chu la, Satan man chu la. Hijeh chun thilha natoh jouse hi Pathen namjonna tong le vallhum tan ti di chu. Mosi khang laiya, tenggol jouse gul asohsah uva, Mosi tenggol aboncha avallhum banga hi. Pathen thu, vannoi leiset thu jouse avallhumna dia itao diu. Itao tengle Pathen natoh ding. Hallelujah. Natao teng Pathen natoh ding. Pathen um thim lou ding. Mi kap puma hung tao tengle Pathen kicholdo lou. Pathen kichol nga ngai lou. Hannah taova kap chu ibola kap, Israel themgao Pathen thusem lou phat chu Hannah chu gao thusem lou phat na chu nasa behseh tao ahi chu Hannah chu. Ogin a tao lou chu. Chapa mo dei lou chu. Eiho a le chapa kimo dei, chapa. Pathen koma oi pu, chapa khat kanei ding nei taopeh u. Mi pum choi ding ham, ipi choi ding ham kiti lou chu chapa khat mo dei chu. Chanu khat nei taopeh u. Chapa tam behseh tai. En hon ding ham. I thum ngai taona ho jong hi. Vo vo thei vo chu. Lang. Ei ta chu tao lou di chu me. Hannah chu iti tao a. He pray for God. Pathen a dia tao. Khatvei New Lamlen a, ka din doh a, Pathen a dia tao te, eiho ding i ha tao behseh tao ve, Pathen a dia tao te kati. Chu Solal i ti jong chu Pathen a dia kitao dan. Aman boina neilou tile. Boi ngai doh, thibeh am tah hum e. Thibeh am le eiboi chu me. Pathen a di tao te kati chu. Pathen a di tao kiti chu. Vannoi leiset chitin namtin Pathen thu jat lou ho, ipi jasah diu ham, Jesu ijasah diu. Amen. Hijeh chun tao teng le, Pathen natoh ti. Healing jong um ti chu, kingaidamna um ti chu, igamsung revival um ti chu. Hallelujah. Jing teng le natao nau dia kadei chu, inam sung uva hi revival ngai chu. Lhagao Theng lamdang tah a, huipi nung banga inam u hi khatvei vang hi ihal theng u ngai chu. Thal nga nga khatvei vang ilam ngai chu. Malgam revival kisei, Mizo gam revival kisei, America gam revival kisei, Scotland revival kisei. Eimite lah tuni chan gei revival history neilou piu chu. Eiho lah kiha sei chu la kani le. Current topic. Na. Chu chu vannoi leiset thu chu. Hichun tunin Pathen koma itao ding. Pathen nang lamkai in pang ta. Sei diu a. Ha? Pakai tunin nang lamkai hung pang ta. Nang thuneina kahin pe tauve. Tuna ken phamo kasah chu Pathen thuneina pe talou, eiho thu a iche tau chu. Iboinau chu chu. Eiho thuneina iche tau chu. Tulai a thunei pen kahin sei tam. Kei choi ho chu. Kei jong hi, atom bomb khat choi lang kathu ache di dan dan hi. Atom bomb khat, isa kha va kipu hen lang, biak a kipon. Um thim vo, ka meh pil dei tai. Ka la, wow, ai pu, ai pu. Oh, ja pu. Thangchimol a ka din di chu. Biren ka kou phei di chu. La o vari sa na che te la hung jeng di chu. Sepai Singh pura karo. Ati, oh, itum da. Kei tahi, jucha ho lah a ka houlim hi, kan lou chu. Ka houlim nom hi, Pathen ipi thu hi, igamsung uva lion keipi ba kai jouse masanga houlimna di Pathen ipi chu. Hallelujah. Hiche lion sese hi ikhat lhu tah a vai thei lou di chu. Amen. Ikhat lhu kati chu ipi ham. Disa bol u te kati lou pi chu. Pathen power chu mang uhen kati chu. Hallelujah. Money power hilou ding, gun power hilou ding, man power hilou ding. Pathen power. Hallelujah. Jericho vang chu kate, Jericho kulpi asuhchim chu, bai behseh kasah chu, sagi vei avel u la chim jiu. Chuti chu la Pathen power. Cha huipi AK man vang. Israel ho khat in pistol khat na kipu e teu ka ja lou, ka sim doh. Hallelujah. Abai dan. Li vei. Nga vei ka chang keh chi lou. Gup vei. Asagi vei na. Hallelujah. Ipa ba. Ipa ba. Ipi power ha? Ai, ipi power ngaisah bang tu pa nai. Pathen power. Hallelujah. Sai tange. Vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh ahitai. Tuna Kukite ikipalnau kasei di chu. Pathen power ilahdoh uva eiho power a iche u chu tuni. Akisih lou poupou le tuni Pathen kicholdo di chu. Pathen kicholdo di chu. Okay. Kei power nachesah nom lou le, phai, nangho power in che tauvin tia Pathen in solgal jeh chu, ikijum soh teitei ding chu navet. Ai khopi neocha noise uva lal u chu. Eijeh a Ai khopi neocha kha themkhat cheu tin mai go mu te ti chu. Lo. Mai go mu te ti jong chu mai macha de ti lou chu. Lam sagi a jam u chu la. Tamtah thi kit nalai chu. Lai tunia itaona ding chu. Lord, we need your power. Nang joh in tunin nathuneina leiset napodoh in. Hallelujah. Covid ahung a chu super power country ho jouse khatcha aman thei lou piu chu. Covid buhsi chu iti atom bomb a kap diu. Nuclear weapon a buhsi ti kikap ding. Hallelujah. Alona jeh helou ahi. Only God's power. Pathen power bou chu. Pathen thangvah un. Tunin phatah in gel ta. Powerless hilou piu chu. Pathen inei teng le powerful kit ding. Amen. Kei vang powerless kakiti nom lou pi. Powerful kahi kati ding. Ajeh chu Pathen power chu. Amen. Vana kom. Kom chung langa Prime Minister apang. Amin ne kam. Chunglang Prime Minister. Eiho Chief Minister pa kadong ta. Mathaki Chief Minister tu kanano. Hallelujah. Chunglanga Chief Minister koi ham? Jesu. Vana leiya la. Jesu ahi, hallelujah. Natahsan lou jongle thakhat. Natahsan jongle ahi ahi, hallelujah. Natahsan lou a boi dei poi ma. Abol thotho e. Kum khat chu Saikul langa ve tonga, go ju telou. Thangkanphai ta, Hejang te khu ban, khu phailei mi khat in tractor ana khoi chu. Tractor a phailei kikhoi a, khu kiti chu, leiset chu akidang ta. Phailei hi bon lou amin, bon lou le va, phailei kikai chu la na. Neh le chah put lou kuma chu. Phailei a vut khu chu. Ajeh chu Pathen in go hi akham chu. Juda hi. Hiche nam mite hin kapeh gam hi, agriculture land a kapeh hi, asuboh tauve tia Pathen in van langa tui akha jing. Tha neilou piu chu. Pathen power kinga mo. Pathen in aboncha te Pathen aboh hen. Hunga kihung ngal tah tah sao tah kasei. Kasei chom lou ding nahet sao. Aba kituna hi. Pakai in sei in ati tuni lha dinga eigotna chu kasei ahitai. Hallelujah. Amen. Vannoi leiset in lamkai pha ingaichan, tunin Pathen in lamkai pha eipeh uva ahitai. Lamkai a ipansah lou jeh uve. Amen. Israel ten reject, blatantly reject abol u, athoh la lou e. Hitler in atha gam deh cha chu. Themcha khat akhan e. Hichepa thisan hi kachung uva chu hen. Hichepa thisan phu hi kachung uva chu hen, tia Hitler in vohcha tha, uicha tha atha u. Ipi jeh ham? Juda te lengpa Jesu Christa hung a Juda ten reject abol jeh uva, akipal nau chu Jesu thunei dinga lenga ana pom talou jeh uva. Tuna eimite ikipalna diu vang chu chu ahi. Christian tamtah ikipalna diu vang chu chu ahi. Jesu thuneina napeh lou le naboi teitei ding. Amen. Namit sing uvo, taona khat inei diu ahi.